kilómetro. Noiméne peteĩ río ag̃uiveterei, uno más cerca, upépe, por un cinto, ndaha'éiko peteĩ mensaje, ndaha'éi omombareteha otro cierto kilómetro, sino que noiméne peteĩ río ag̃uiveterei, uno más cerca, Pero Jeremías, upépe, ha'e por un cinto, ha'e ndaha'éiko guive iñe'ẽrendu Jehovápe. Nontendéi rupi lo mismo Jeremías iñe'ẽrendu ipy'aite guive, porque ha'e oñeme'ẽ en cuenta que Jehová omerece, Jehová ha'e pe ñandeapo, ome'ẽ instrucciones siempre ideprovéchota. Pero ko'ápe oĩ la recompensa Jeremías iñe'ẽrendu haguépe. Ko'ág̃a jatopa pe versículo, versículo Jeremías 13, el 8 a 11, Upe riréma Jeremías ontendéva upe mba'érepa iñimportánte ra'e ojapo la Jehová ojeruréva chupe. Jalemína, Jeremías 13, 8 al 11 upépe he'i kóicha, Upe Jehová he'i chéve, Péicha he'i Jehová, Ko síntoita ahundíta Judá oñemomba'eguasuetévape, ha Jerusalén oñemomba'eguasuetévape, ha amotĩta chupekuéra. Ko hénte aña nañerenduséiva chéve, ojapóvo oikóvo tovamokõime ikorasõ he'íva, ha oadoráva hína umi ótro dióspe, oservi ha oñesũva henondepekuéra. Ko síntoicha avei opytáta ndovaléi. Jehová he'i, Pe sínto opytaháicha peteĩ kuimba'e guáre, péicha avei areko kuri kompleitoite Israel rogaguýpa ha kompleitoitépe Judá rogayguápe, ikatu haguáicha oiko chuguikuéra che puévlo, peteĩ mba'e iporãitereíva, chemoherakuã porãva ha oguerohory hag̃ua che réra. Péro ha'ekuéra naiñerendúi. Péro ha'ekuéra naiñerendúi. Ajépa ke ko'ápe Jeremías oreko la recompensa Jehová ombo'e chupekuéra ome'ẽ peteĩ explicación, peteĩ comparación que pe pueblo opytáta como el cinto ndovaléi. Mba'érepa? Nañerendúi. Mba'érepa? Oadora otro diospe. Mba'érepa? Porque umi profeta oho jey péro ha'ekuéra ndohendúi, ndojepysakái. Ojeperde peteĩ privilegio iporãitereíva, porque upépe he'i que ko pueblo ha'e peteĩ ikatu ha'e peteĩ mba'e iporãitereíva, peteĩ mba'e oguerohorýva che réra. Mba'érepa? Iñerendúvo Israel pe del nombre Ñandejára opyta yvate y lo más alto. Ajépa, iñimportante. Jeremías siempre ontende upéva. Mba'épa la lección ko tiémpope? Bueno, a veces oĩ instrucciones en la organización. Heta cosa ñantende porãva. Ha a veces naiporãi nañantendéi ya requerí más tiempo. Jahechamína pe ilustración. Upépe jatopa peteĩ grupo umi hermano-kuéra oñembyaty peteĩ lugar. Oiméne ha'e peteĩ lugar de proscripción. Ahí está, ¿no? Peteĩ lugar de proscripción o la gran tribulación. Ikatu mba'e. Pero jahechána de más cerca, oĩ unos cuantos este, hermanos que oĩ diferentes actitudes. Ajépa. Algunos he'i pe hermano orekóva no la posición, pero ha'e pe, pe hermano, pe, pe anciano, pe suplente de grupo, ikatu japredika peteĩ lugar iporãitereíva. ¿Por qué de esta forma? ¿Vale? ¿No es este, una exageración? ¿Ndohasái la raya? ¿No? Oiméne heta porandu, sencillo. Ha pe otro hermano, la otra hermana, ajépa, igustopáva, ¿no? Pe hermano siempre que oñe'ẽ la instrucción, ñañe'ẽ que con el tiempo ideprovechoiterei. Inclusive hasta lo mitad ojesareko hína. Ajépa. Pero upéva ha'e peteĩ sacrificio, ajépa, oho ojapo hag̃ua a veces la Jehová ojeruréva. A veces ko tiémpope Jeremías ojapo haguéicha en un camello, 500 kilómetros, 2000 kilómetros. Para muchas cosas es un sacrificio, pero ñane corazón, ndaha'éi ñande que por obligación ñande siempre jahecháke umi mba'e oúva Jehovágui organización ideprovechoiterei, ñande ñanepy'aite guive ñanerendu chupe. Cierto que Ñande tetã, ñande país ndaipóri peteĩ proscripción todavía, aún. Pero en cosa imichĩva ikatu jahechauka ñane irũ Jehovápe jahendu un anuncio, oñeme'ẽvo ñande un consejo, los arreglos, hermano, oho upérupi, los grupos de predicación, los territorios, heta hendáicha. Pero Israel operde peteĩ privilegio ikatu omomba'eguasu Jehová iñe'ẽrendu chupe. Ñande ko tiémpope, hermano, lo mismo. Siempre lo mejor. A veces ñantende, a veces nahániri, pero lo mismo ñande ñe'ẽrendu Jehovápe ha iorganización, porque ñande ñañeme'ẽ en cuenta que Jehová omerece ñe'ẽrendu chupe ñande py'aite guive. Gracias, hermano Matías. Porãiterei mba'éichapa emyesakã ñandéve péva ko punto tan importante Jehová oipota ñantende ha mba'érepa jaipota ñantende hajépa. Excelente, muy bien. Jahasáta ko'ág̃a pe oropu'i oĩva la Bíbliape ha upearã jahejáta ñane hermano Humberto Infra. Ideprovechoite añetehápe ñandéve, téma ko'ã ohechakaháicha ñande pe oro ku'i kostediagua ajépa, Pórke hi'utilieterei, peteĩ mba'e ikatukuaa ja'e ko'ã justamente ñande rekombo'e kóa ko tiémpope g̃uarã hína. Mávapa ojapóta ñande la lectura? Tenonderã upéicharõ pe texto Jeremías 15, 16 ha 17. Sí. Pepe, hermana Sosa. Arrecibírõ guare ne ñe'ẽ amoĩ che py'apýpe, ha ne ñe'ẽ chembovy'a ha chembopy'arory, pórke che agueraha nde réra Jehová umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Che ndaguapýi umi ofarreávandi ni ndaikói avy'a hendivekuéra. Aguapy che año pórke che aime nde poguýpe. Nde ningo chemyenyhẽte pochýgui umi mba'e vai ojapóvare hikuái. Aguyje ndéve, Roxana. Ko'ág̃a upéicharõ la porandu he'íva ñandéve hína, mba'éichapa ikatu jasegi Jeremías ehémplo jagueropu'aka hag̃ua vy'a'ỹ? Peteĩ jave hína deprimido, jahasa asy jave hína. Justina. Ha Jeremías-ngo ojapo va'ekue heta mba'e ajépa, ohasa asy ha avei sapy'ánte he'i ndaipu'akavéima ijehe. Péro jahesa'ỹijóramo la Biblia ñanembo'e ha ñañembo ñanembo'e Jehová réra predikasión ñamoherakuãguasu Jehová réra predikasión rupive ha jajehekýi umi júnta vaígui. Entonces ñande nañaguapýi avei he'iháicha pe texto umi júnta vaíndi. Ciertoite. Upéva peteĩ allá, peteĩ comentario. Sí, Marianela. Ha peteĩ atalaya ohechauka peteĩ comentario icierto he'íva peteĩ hermana ohasáva pe desánimo. Ha'e he'i que pe desánimo ningo ha'e peteĩ arma ipoderósova Satanás oiporúva ñane kóntrape, no? Péro jaikuaa ke Jehová ipoderosoiteve Satanásgui. Ha oimérame árma ha'e oiporúva, ha'e Jehová ikatu ñande pu'aka hag̃ua, no? Pe desánimore, por ejemplo, no? Ha he'iháicha Justina, ikatu upévare ñande ñahesa'ỹijo la Biblia ára ha ára ha avei jaipuru pe ñembo'e, ikatu ñame'ẽ pe ipodér Jehová ome'ẽ. Péicha añetete, upéva omopu'ãta ñandéve pe desánimo jaguerekóva aja. Familia González. Dale. Jeremías 13, 8 al 12. Muestra cómo Jehová es celoso de su adoración. Me deja en claro lo importante que es para Jehová su adoración y que exigía en su tiempo y hoy en hoy en días, perdón, nunca cambió. Sigue, sigue esperando un servicio total y completo. Aguyje, gracias, Marcelo. Ko'ág̃a upéicharõ, mba'eichagua oroku'ípa retopa ko semánape? Arnaldo. Amohesakãse mokõi texto oñepyrũrã 14:20, he'i upépe no nos des la espalda, ha 15:6 he'i me has abandonado. Ko'ã mokõi mba'e ñamopensa peteĩ mba'e, por ejemplo, que la relación que tengamos con Jehová tiene que ser mucho más estrecha y seria, como el de un matrimonio ya, porque heta veces ikatu ya podría decirse echamos en cara a Jehová ciertas cosas cuando tal vez nosotros no tenemos la lealtad a plena con cosas que a él no le agradan o le desagradan. Pedirle a Jehová perdón constantemente y desaprovechar su gran paciencia nos puede hacer terminar perdiendo su aprobación o su cariño. Así que tomar en serio la relación que tengamos con Jehová, tanto de amigos como espiritualmente, nos va a hacer reflexionar que Jehová también es un Dios celoso y que espera una adoración exclusiva. Aguyje Arnaldo, iporãite ne comentario. Pepe David. Jeremías 13:17, pe profeta he'i que ha'e ome'ẽ va'ekue la mensaje pe pueblo ha ha'ekuéra nohenduséi, ha'e hasẽ. Entonces upéva ohechauka que ha'e oñeme'ẽmbaite la itrabajo, ndaha'éi okumpli hag̃uánte como profeta. Ha chemopensa ñande jaguereko la responsabilidad japredika hag̃ua. Entonces, mba'éichapa jajapo? Será que jajapo jakumpli hag̃uánte? Bueno, ejemplo de Jeremías ohechauka ñandéve que ñamoĩva'erã ñane korasõ ha ñañeha'ãmbaiteva'erã japoko umi gente korasõme ha upéicha Jehová katuete oguerohorýta pe trabajo ñande jajapóva. Upeichaite, David, eh? Péva peteĩ ejemplo más. Sandra. Bueno, a mí me gustó Jeremías 15, 20, 21, donde nos muestra que Ñandejára Jehová oipytyvõ haguéicha Jeremíaspe. Ha'e oĩ avei preparado ñanepytyvõ hag̃ua ñande siervo iñerendúvaramo. Upévare ñandéve jadecidíkena ñañerendutaha chupe mburuvijáramo yvypórape rangue, jahecháta ni peteĩ oposición ni ambue mba'e ojokóva ñandejokomo'ãiha ñañemomba'eguasu hag̃ua público-pe Ñandejára tee añoite oĩva ñande territorio-pe. Gracias, Sandra, ne comentario avei. Sí, Pepe, hermanito Sosa. 13:9 nos dice que Jehová no acepta al orgulloso. Gracias, Santino. Iporãiterei. Máximo. Bueno, Jeremías 15:16 dice, tus palabras se convirtieron en la alegría y felicidad de mi corazón, pues yo llevo tu nombre, oh Jehová Dios. Y vemos cómo reconoció Jeremías y convirtió en alegría llevar la palabra de Dios. Entonces, si reconocemos el privilegio de llevar el nombre de Jehová a las personas, nos motiva a seguir predicando. Bien. Máximo. Pepe Marcos. En Jeremías capítulo 14, versículo 14 a 15, vamos a sacar por acá que pe enseñanza ome'ẽva umi anciano oñemopyendava'erã la Biblia-pe ikatu hag̃uáicha oservi tembi'u espiritual hesãivaicha. Upévare, peteĩ anciano ha'eséva mbo'ehára ikatupyrýva, oestudia kyre'ỹva'erã Ñandejára Ñe'ẽ. Upévare, idiferente pe mba'érepa Jeremías ohecha umi líder ipuévlope ndojapói va'eve. Umi ha'éva Ha'eva'erãmo'ã mbo'ehára ndosegíri umi principio escritura pegua ni ndohekái Ñandejárape. Upévare, ndaikatúikuri ojapo hikuái arandu añete reheve. Gracias, Marco. Iporãiterei ahí en el comentario. Sí, Jael. Sí, Jeremías 14, 12, chembo'e taha'e ha'éva pe privilegio jaguerekóva, Jehovápe g̃uarã la iñimportantevéva ñande ñane che añerendu ipy'aite guive. Bien, Jael. Upeichaite. Sí, Ismael. Ha pe ohechauka Jeremías 19 ha 22 ajépa ha'e orrekonosa ojavyha Israel ha ha'e avei ajépa. Péro ha'e he'i Jehovápe nde réra rehehápe he'i pe 21 anína rerrechasa, anína redepresia nde tróno ojajaipáva ajépa. Ndepu'akákena, ndeamandu'ákena ha ani reheja rei pe kompromíso reguekóva orendive. Jehová ndohejareíri la ikompromíso, ndopyrũ la ikompromíso, péro upe tiémpope aja umi israelitakuéra ndoadorái Jehová kómo oipotaháicha chupekuéra, péro upéva ojapo chupe upe kastigo'imi. Ha upéva ñande ñanepo'ake Jehová, la práctica de la ndogustéiva ndaha'éi la persóna la ndija'éiva, sino pe práctica umi la ñantendéva ani ñamoñeñanduvaiti chupe. Péicha añetete Ismael. Anita. Vale. Jeremías ohechauka ñandéve ke ha'e ovaloraiterei akue orresivírõ guare Ñandejára Ñe'ẽ he'iháicha 15, 16-pe. Arresivírõ guare he'i amoĩ che py'apýpe ne ñe'ẽ, ha chembovy'a pórke reme'ẽ chéve peteĩ priviléhio añe'ẽ hag̃ua nde rérare ha agueraha chejehe nde nde réra. Péicha añetete. Aguyje enterovéva umi name'ẽi va'ekuépe ojerreserva lívro okomenta hag̃ua. Gracias, hermano Humberto, por ahí trae esa vamos acá en ko parte, ha gracias enterovéape preparación, comentario orekóva, no? Ojapova'ekuére, iporã porãiterei. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe lectura bíblica, upearã ñahendúta ñane hermano Rafael, ha'e omoñe'ẽta ñandéve Jeremías capítulo 13 del 1 al 14, jajapysakamíta hese. He'i Jehová, Tereho rejogua ne sintorã de líno ha emoĩ nde ku'áre, péro aníke remboyke. Upémarõ Jehová he'i haguéicha chéve, ajogua la che sintorã ha amoĩ che ku'áre. Upéi Jehová oñe'ẽ jey chéve dos veseha. Ejagarra pe sínto rejogua va'ekue ha erekóva ndejehe, ha epu'ã tereho rrío Éufratespe ha eñomi upépe peteĩ itakuápe. Upémarõ Jehová omanda haguéicha chéve, aha añomi pe rrío Éufrates ypýpe. Péro upéi heta día ohasa rire, Jehová he'i chéve, Epu'ã tereho rrío Éufratespe ha ejagarra upégui pe sínto ha ha'e va'ekue ndéve eñomi hag̃ua upépe. Upémarõ aha pe rrío Éufratespe ha ajo'o aguenohẽ hag̃ua pe sínto ha ajagarra upe añomi haguégui ha atopa pe sínto oñembyaipaitéma, ndoikoveietéma. Upéi Jehová he'i chéve, Péicha he'i Jehová, Ko cíntoicha ahundíta Juda oñemomba'eguasuetévape ha Jerusalén oñemomba'eguasuetéva, ha amotĩta chupekuéra. Ko'ã hénte aña naiñe'ẽrenduséi chéve. Ojapo oikóvo tova'atãme ikorasõ he'íva ha oadora hína umi ótro dióspe. Oservi ha oñesũ henondepekuéra. Ko cíntoicha avei opytáta ndovalevéi. Jehová he'i, Pe sínto opytaháicha peteĩ kuimba'e ku'áre, péicha avei areko kuri kompletoite Israel rogaygua ha kompletoite Judá rogayguápe. Ikatu hag̃uáicha oiko chuguikuéra che puévlo, peteĩ mba'e iporãitereíva chemoherakuã porã ha ojeguerohory hag̃ua che réra. Péro ha'ekuéra naiñe'ẽrendúi. Ha ere, ereva'erã chupekuéra ko'ã mba'e. Péicha he'i Israel Jára Jehová, Kompletoite umi járra guasúpe emyenyhẽ va'erã víno. Ha'ekuéra he'íta ndéve, Ore piko ndoroikuaái mba'e voi romyenyhẽ va'erãha víno kompletoite umi járra guasúpe? Upéicharõ ere chupekuéra, Péicha he'i Jehová, Omonga'upaitéta enterove oikóvape ko paíspe ha umi umi rréi oguapýva David trónome, umi saserdóte ha profetakuérape, ha kompletoite oikóva Jerusalénpe. Ha ajapetepáta chupekuéra ojuehe peteĩ túva ha ita'ýra peteĩchante ojapóta, he'i Jehová. Ndaporiahuverekomo'ãi ni nambyasymo'ãi chupekuéra, mba'eve ndachejokomo'ãi ahundi hag̃ua chupekuéra. Gracias, Rafael, en la lectura. Porãiterei, sinceramente, ojekuaa la preparación ajépa. Ha péva ko punto iñimportanteterei la ohechukaháicha ñandéve pe lección 2, he'i ñambo'e porãve hag̃ua, he'i upépe eñe'ẽ reñemongetaháicha teĩ nde rapichántĩ, no? Ha nde la forma de leer japo upéicha. Ha mba'érepa muy importante péva? Porque a veces ñande ñañemongeta otĩ ndaha'éi ñande rapichándi, por ahí ñane nervioso, nikatu ñañe'ẽ syryry, ajépa? Péro ñañe'ẽrõ hína peteĩ ñane amígondi, ñañe'ẽ syryry pórke ñaĩ porã. Ha he'i péva mba'érepa iñimportánte péicha jajapo ñañemongeta jave peteĩ extráño, en este caso predikasiónpe, ajépa? Jaleéramo chupe peteĩ téxto, jalee péicha nde elee haguéicha ikatu hag̃uáicha ontende porã. Ha nde ejapo péicha. Así que muchas gracias nde participación, excelente. Ko'ág̃a jahasáta ñambo'e porãve hag̃ua, pearã ñahendúta ñane ermáno David ha Ismaélpe, pe ñañepyrũ hag̃ua ñañemongeta la héntendi predikasión ogaha rupi. Mba'éichapa karai, remalisa reg̃uahẽ ramo la nde trabajo? Sí, ag̃uahẽ ramoite hína, pytu'use'ína chupe. Qué calidad nde. Ciertamente ko'ág̃a heta ñamba'apo va'erã hag̃ua umi mba'e ñaikotevẽva, pero encima de eso, heta veces jahasa situación ijetu'úva, ajépa? Mba'etekópa la nde la nde familia? Ha legalmente sí, hetaitei la ijetu'u oĩ ajépa, hetaitei mba'e oĩ mba'asy, o sea, la gripe ko'ág̃a ndopaiete oĩ ninguna parte, encima oĩ umi guerra, umi terremoto, umi acha mba'éichapa jahundi la gente. Ha umíva che py'apy'i ha apensa mba'e tiémpopa opáta o oterminátapa umíva algún día. Opáguio lado ou la problema. Upévare ko este día roñe'ẽ umi gente ko témare. Opánema umi sufrimiento justamente la la ñe'ẽva'ekue. Ndépa mba'ére opataha? Ndopamo'ãi ha térã ikatu mba'e. Ha la legalmente ikatu mba'e ikatu opa mba'e yo. Ya acalcula che upéicha. Eso, heta gente oconfía heta mba'e ha upéva káusare oconfía, ajépa pe confianza katuete ome'ẽ ñandéve la fuerza jasegi hag̃ua. Péro iñinteresante la he'íva la Biblia. Ko'ápe, peteĩ parte, libro Apocalipsis, último libro de la Biblia, he'i ñandéve en parte que Ñandejára omokampaitéta umi hénte resay ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Mba'etekópa oikóramo la Biblia he'íva? Ha iporãitereíngo upépe he'i ajépa la ndaipoimani omano he'i, péro ko'ág̃a piko heta la omanóva, hasýva, ha péiko upéicharõ ko'ág̃ama la opátava hína, tiko mba'e tiempoite la opáta hína upéva ko oĩva pe Bíbliape. Péva buena pregunta. Che réra David, mba'éichapa nde réra? Che Ismael che réra. Ismael, ko'ápe he'i mba'éichapa upéva ou porãta ndéve. Bueno, ág̃a sábado ikatu aju ha roanalisa'imi mba'éichapa ikatu ñakonfia kóa oñekumplitaha. Dale, listo. Eju atu roha'arõjýta. Muy bien, David ha Ismael, excelente. Porãiterei la pende parte, jepe rojapo peteĩ reemplazo apurado ko'ápe, entonces porãiterei peẽme, excelente. Ha iporãiterei ko punto ohechuka ñande ko'ápe pe, pe lección 1, pe oporohayhúva, pe punto 5 ajépa, mba'érepa upépe he'i ñahendu porãkena. Bueno, hermano David la primero ojapo upéva, no? Ojapysaka pe óga járare, pe óga jára omombe'u chupe mba'e situación, mba'e problema-pa oreko, ha upéi ombopy'aguapy chupe peteĩ la Biblia rupive, ajépa ombocurioso chupe. Así que muchas gracias, hermano. Agradeceterei peẽme, iporãiterei. Ko'ág̃a entonces jahasáta pe otro punto-pe, upévarã ñahendúta ñane hermana Rosana Sosa ha ñane hermana Justina, jajapysakamíta chupekuéra. Hola, Justi, mbateko, mbateko rei, mbateko nde tata la ro'y, nde tata porãntepa. Che sorprende. Hola, aime porã, ho'ysã jeva, jeva, ko'ág̃a lo menos ho'ysãve oho ko tiempo, pero jeimíma oĩngo ko'ág̃a pe tiempo ro'ýpe. Ajépa nde invierno pe ro'y, verano pe haku, para todos los gustos jareko. Pero bueno, ajejey porque amombe'u che la vez pasada kuri ijetu'uha ndéve hína la situación económica, que sapy'ánte ikatu ñapaga ne cuenta en fin de mes ha upéva nde py'apy. Mbateko reho hese con ese tema hína. Ah, la verdad que ijetu'u la situación ajépa, pero araja en cuenta avei pe texto eleakue che ha ha upéva pe chembopy'aguapymie. Ma'erã avy'a ikatu haguére ropytyvõ Ñandejára ñe'ẽ rupive en ese sentido. Pero apytákuri ajejytaha arúne peteĩ publicación impresa, ya que ere chéve neremaneha guasuiha gueteri la teléfono, ha kóva ko publicación héra Cómo hacerle frente a un mundo en crisis. Una parte, Justina he'i cómo cuidar la economía. Pype retopáta, por ejemplo, cómo cuidar la economía, no solamente ikatu cuidar, mba'éicha ikatu cuidar nde salud, mba'éicha ikatu cuidar ne hentekuérare. Kóva ko publicación-pe Justi retopáta peteĩ consejo práctico sobre cómo ahorrar, cuidar la plata, mba'éicha ikatu ejapo presupuesto, reipia gasto, reagrega, ha umícha mba'e. Pero entero ko'ã información oĩva ko revista-pe ojevasa en textos de la Biblia, que nde ikatu reheka nde Bibliaitépe voi. Ma'ẽna ha che ndaikuaaietekói Rosana péva la Biblia ñanepytyvõha péicha. Justi, la Biblia ndaha'éi solamente peteĩ libro de profecías por cumplirse. La Biblia ñanepytyvõ jagueraha hag̃ua una vida familiar en paz y tranquilidad ha jasobrevivi hag̃ua ko mundo ya oho vaivéva ohóvo hese con el tiempo. Aleesíta peteĩ texto, el libro de Segunda Timoteo capítulo 3 versículo 16 a 17. He'i, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui, ha ideprovécho ñaporombo'e hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e ha ñanembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ikatu hag̃uáicha Ñandejára siérvo ikatupyry ojapo hag̃ua entéro mba'e ha oĩ preparádo ojapo hag̃uáicha opa mba'e porã. Iporãite ko texto olee jey che ko'ág̃a ha péva tu apracticaséma voi aichéina ko'ág̃a amoĩséma en práctica. Qué bueno, Justi, rehecháta que katuete reguenohẽta provecho ko'ã ko publicación-gui. Ha oĩramo alguna otra duda o reikuaase ambue mba'e, nde ikatu rejerure ne hentekuérape oike hag̃ua ko'ã ko sitio. Gracias. jw.org-pe, nde ko'ápe ikatu redescarga publicación nde teléfono-pe, inclusive en formato de audio, nde rehendu hag̃ua rehenduse jave. Así que, Qué mba'épare, bueno, ajépa qué bueno, ikalidaiterei pe, ajépa. Aleéta ág̃a ake mboyve la che revista. Dale, entonces aju jeýta jueves ha remombe'u che mba'eteko poho nde la, con la práctica de la Dale, publicación. oĩma ko horaitépe roha'arõta. Muy bien, excelente. La verdad que muy buena preparación ahí, Rosana, ¿eh? Porãiterei. Ha he'iháicha justamente ko'ápe ejapredicado ogaha rupi hína en este caso nde ejapo peteĩ revisita ha'e. Ha oĩ porãiterei la presentación ha mba'éichapa avei pe kuñakarai oñeinteresa ha ajépa nde la primera visita-pe seguramente pe ochuka. Ha upévare he'i ko'ápe pe oporohayhúva pe lección 9.4-pe he'i epensa pe persona-re, erekóvo en cuenta umi mba'e omombe'u va'ekue ndéve ha eñeporandu. Mira qué linda pregunta ojapo cada uno ñande ikatu jajapo ko'ã mba'e ñañe'ẽ rire alguna persona-ndi ajépa mba'érepa ha'e oikotevẽ oikuaa Jehovápe. Peteĩ persona omombe'u ajépa la situación, mba'épa oiko, mba'épa oreko, Ha bueno, la hermana upépe oñepyrũ ojapo. Así que muy bien, excelente, iporãiterei pende parte, eh. Muy bien, jahasáta ko'ág̃a pe discurso. Ápe ñahendúta ñane hermano Arnaldo Sosa-pe, ha'e la itéma hína Jesús oprofetisa upe oiko va'ekue ko'ág̃a. Ñapensami peteĩ mba'e, mávapa ikatu oikuaa mba'épa oikóta amo gotyo ha upéi añetehápe oiko? Ko'ág̃a ñahendu heta notísia vai, gérra, mba'asy, yvyryrýi ha heta mba'e vai. Sea que ñañe'ẽ umi hapichakuéra ñane territóriope térã ñane familiarkuéra, ñane hermanokuérandi, hasta incluso con personas que no creen en la Biblia, oĩ peteĩ frase en común en cuanto al fin del mundo o a las profecías que había dicho una persona, digamos, la más famosa del mundo hasta ahora, ¿ya? Péva ha'e hína Jesucristo. Jesucristo oikuaauka va'ekue ko'ã mba'e oikotaha. Mba'épa ja'e ko mba'e? Jahekami peteĩ texto de la Biblia en el libro de Mateo, capítulo 24, versículo 3. Mateo 24, 3, oĩ después de una conversación estrecha con las personas, oiko peteĩ mba'e, he'i upépe. Ha'e oguapy aja Cerro Olivotýpe idiscipulokuéra oñemboja hendápe ha'eñoháme ha he'i chupe, Eremína oréve, araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta rupilla haguã nde reimemaha orendive ha pe fin ou potaitémaha? Hemimbo'ekuéra oporandu mba'épa pe señal. Qué bueno sería si tuviéramos la señal exacta para entender qué es lo que querían saber estos discípulos allá. Jesús omombe'u porã chupekuéra. En Mateo, el mismo capítulo, ahora el versículo 7, pehekami upépe, pépe he'i Jesús. Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe ha umi gobierno opu'ãta ojuehe, avei oĩta ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Ha okontinua aja, Jesús he'i oikotaha guerra, ñembyahýi, yvyryrýi ha mba'asy vai. Un tema que estamos muy actualizados porque nos tocó bastante de cerca, aunque es un país lejano al nuestro, que es Venezuela, muchos de nuestros hermanos han sido tocados especialmente con esto, ¿ya? Yvyryrýi. Pero también hay otras cosas que afectan a muchas otras personas. Y ahora uno ahora conversa con las personas y las personas dicen, sí, pero las cosas, guerra siempre hubo, terremotos siempre hubo, pero Jesús se refería a esto, que en los últimos días se presentarán estas cosas de manera más intensa o una tras otra. Ha ko'ág̃a oikoite upéicha, allá. Así que otra de las cosas acertadas que dio Jesús mediante esta profecía, nosotros la estamos viendo cumplirse. Jesús he'i upéi ke ko'ã mba'e ndaha'éi omongyhyje hag̃ua hapichakuérape, ha he'i ko'ã mba'e ojogua kuña imembýtava rasy ñepyrũme. Mba'épa he'ise ko'ã? En trabajo de parto jaikuaa que la mujer ohasa heta mba'e, heta dolor, por ejemplo, mucho dolor, mucha incomodidad, mucha preocupación. De igual manera, ko profecía Jesús omombe'u idiscipulokuérape ojojoguaite. Pero he'i upépe que Jesús no era la intención que ellos se alarmen, sino que estén atentos, atentos a estas cosas porque venía algo mejor. Ha péa la ñane objetivo. Ñañe'ẽvo hapichakuérandi, ñamyesakãse no solamente que las profecías de Jesús se están cumpliendo hoy día y que van a empeorar la situación, sino que esto significaría que después de un trabajo de parto, de un dolor de parto, viene la parte especial, en la llegada de una nueva vida y de un regalo. Pepa, péva avei Jesús orreferí como las buenas nuevas. En 24 del mismo capítulo, Y como texto final, he'i pe versículo 14, Ha umi noticia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore oñemombe'úta opa rupiete ko yvy ape ári. Ha upéva jahecha entéro ko yvy ape ári aja, la organización de Jehová se ha encargado de que la profecía de Jesús se esparza cada vez más, más en estos últimos días, de diferentes métodos, de diferentes maneras, ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ entéro hapichakuérape. He'i upe mensáhe ojekuaa hag̃ua entéro tetã rupi, ha upéi og̃uahẽta pe fin. Así es, después del dolor y el trabajo de parto de una madre, viene la bendición, decíamos. Ha ko versículo he'i que pe marandu porã ogueru no solamente la advertencia de Jesús, sino que buenas noticias para las personas. Ha angaite oñekumplíta upéva. Jahechávo umi noticia vai, ndajajepy'apýi rei. Jaikuaa Jesús omombe'u hague ko'ã mba'e ha upéva omombarete ñande jerovia. De eso se trataba la profecía de Jesús, de fortalecer nuestra fe y de fortalecer a aquellas personas que se interesan por este mensaje. Ñande avei ikatu jajapo ñande parte mediante el ministerio y mediante las profecías de Jesús. Jaikuaágui Jehová pya'etéma omoĩtaha peteĩ múndo pyahu iporãva mediante el que profetizó estas cosas, Jesucristo. Muy bien, Arnaldo, ¿eh? Excelente. Por ahí creí la de discurso, ¿eh? Ah, ojalá punto de su cañón de ave lección 7, ñambo'e por ave hag̃ua, ajépa. Estado tiene discurso y siempre ya aseguraba esta información, está cierto, está seguro, pa. Ah, bueno, de ella directamente de la Biblia, ajépa. Umi mba'e ñande jahecháva hína ko'ág̃a, mba'éichapa oñekumpli. Ha iporãiterei, sinceramente, eseguíkena pues, excelente, iporãiterei. Muy bien, muchas gracias. Entonces, ko'ápe para ñande parte de ñambo'e porãve hag̃ua, ko'ág̃a jahasáta jaiko cristiano teéicha. Ha upearã poroinvita ikatúramo japurahéi oñondivepa ñande purahéi ryru número 49, jaipyendáva hína Proverbio 27, 11 he'i, Ñambovy'a Jehová korasõ. Jahasáta entonces jaiko cristiano teéicha ha pearã jahendúta pe parte he'íva iporãiteve ningo ñañe'ẽrendu Jehovápe jajapo rangue sacrificio. Ha pearã jahejáta ñane hermano Ismael Rivero. Interesante ajépa péa ko punto hermanos hermanakuéra ajépa. Ñaaprendéta hína ko'ápe ha peteĩ punto muy importante ko'ã tiémpope ajépa. Samuel he'i va'ekue pe rréi Saúl, Saúlpe iporãiteve ningo neñe'ẽrendu Jehovápe ejejapo rangue sakrifísio. Ha péa omyesakã porãta ha ñañepyrũ porã hag̃ua péa ko párte aikotevẽ mbohapy lector ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ. Primera Samuel 15:3, oleéta ñande hermana María Elena. Ha otro, lo veo falta alguno perire. Upévare tereho ehundi umi amalequítape ha entéro mba'e ha'ekuéra orekóva. Ani rembyasy chupekuéra, rejuka va'erã enterovépe, taha'e kuimba'e térã kuña, mitã, mitãra'y, tóro, ovecha, kaméllo térã búrro. Gracias, hermana Meli. Ha por otra parte, Maika leían de 7 al 9. Sí, Juan. He'i. Upe rire, Saúl ojuka umi amalequítape, Havilá guive Sur peve, opytáva Egipto ypýpe. Saúl ojukapaite umi héntepe, péro Agágpe, pe rréi amalequítape, ojagarra ha ogueraha prisionéro. Saúl ha ijehérsito ombyasy Agágpe ha ndojukái chupe. Avei ombyasy ha nohundiséi umi animál iporã ha ikyravéva, ovecha, vaka, tóro ha umi mba'e iporãvéva. Péro umi ndovaléiva mba'everã ha avave ndoipotáiva ndoipotáiva katu ohundipaite. Gracias, Juan, iporãiterei. Me lectura por otro, 22 a 23. Mapa ikatu oleemi ñandéve. Humberto. Samuel he'i chupe, Mba'épa oguerohoryve Jehová, umi ofrénda ojehapýva ha sakrifísio ojejapóva chupe, térãpa oguerohoryve ñaneñe'ẽrendúrõ chupe? Iporãite ningo ñaneñe'ẽrendu Jehovápe jajaporangue sakrifísio. Iporãve ñañatende porã ha'e he'ívare, ñame'ẽrangue chupe umi ovecha mácho kyrakue, umi okomparti, umi opraktikáva adivinación ha umi irrevéldeva, elmimoite opeka Ñandejára renondépe. Umi oñemomba'eguasúva ha nopenáiva Ñandejárare ojogua avei umi ojapóvape máhia ha oadoráva ta'anga. Nde remboyke Jehová he'íva ha upévare ha'e nemboykéma avei ha neregovernamo'ãvéima Israélpe. Gracias, Martín iporãite nde lectura. Jareko en cuenta pa ko ko ko'ã versículo jalee va'ekue, 1 Samuel 15, ha he'iete la porandu. Ha mba'éichapa rréi Saúl odesobedese va'ekue Jehovápe ha mba'e mba'érepa oiméne ojapo ra'e upéicha? Primera pregunta. Ikatu Zoom pegua oĩrõ okomenta avei. Sí, Juan. Bueno, ápe jahecha claramente Primera de Samuel 15:3, la he'íva, he'i upévare tereho ehundi umi amalequítape ha entéro mba'e ha'ekuéra orekóva. Y acá Jehová fue muy específico, porque se detalla después de lo que dice este texto, que tenían que destruir absolutamente todas las cosas de valor, no perdonarles la vida a nadie. Fue claro, sin embargo, Saúl decidió desobedecerlo porque aparentemente parece que le iba a parecer un desperdicio, pero no era lo que Jehová le había encargado. Upeichaite, ha buen punto iporãiterei. Ha upéi jaháta upe segundo porandúpe he'i, siempre jareko upe texto, mi versículo en cuenta. Mba'érepa iporãiteve ñaneñe'ẽrendu Jehovápe jajaporangue sacrificio. Mba'épa la iporãvéva? Ijapóma ko'ã tiempo ndahevéima Israel tiempo peguáicha, pero ijapói la sacrificio. Humberto? Pe iporãiteve ñaneñe'ẽrendu Jehovápe, pórke jahecháma Jehová noikotevẽi mba'eve, en sentido material ñande ikatúva ñañe'ẽ chupe. Ha la obediencia peteĩ adoración parte espiritual. Eh, ha si bien yma oĩ pe arreglo de sacrificio ndaikatúi eh, ñanegosia hendive upéva pe sentido-pe. Eh, Jehová ome'ẽ ñandéve umi principio, umi léi oĩva iñe'ẽpe, ha ha'e oguerohoryvéta siempre eh, jajapo eh, ñaneñe'ẽrendu chupe ante que eh, ojejapo algún tipo de sacrificio ñande oñandojáva Jehovápe oguerohoryvéta. Upeichaitémante. Iporãitereíva en punto ahí. Ha pe otro porandu, o la mayoría opa ellos, pero pe rescatar un punto importante ajépa upe jaleé va'ekue he'i, mba'épa umi opracticáva adivinación ha umi irrebeldeva emimoite opeka hína Ñandejára renondépe he'i. Eh, hermana Ani. Porque Jehová ovalora ñande ñande esfuerzo ha el espíritu de abnegación. Jajapóramo la ha'e oipotaháicha ha'e oguero ñande guerohory. Ha ñande jajapo ñande jajaposeháicha, upéicharõ ha'e okompara umíva umi pekádoicha la ñande desobediencia henondépe. Upeichaite, hermana, iporãiterei ahí pa pe punto. Ha jareko otro texto bíblico ko'ápe, o omohypy'ũvéva ñande pa ko tema, Lucas 16, 10. Mávapa ikatumi olee ñande? Eh, Pepe, hermano Arnaldo. Pe ohechaukáva ha'eha peteĩ persóna de konfiánsa umi mba'e michĩvévape, ohechauka avei upéva umi mba'e tuichavévape. Ha pe persóna naiñonrrádoiva umi mba'e imichĩvévape, naiñonrrádoi avei umi mba'e tuichavévape. Gracias, che angirũ. Upeichaite. Ha'e ñande la porandu. Mba'érepa iñimportánte ñaneñe'ẽrendu ha'etéramo jepe naiñimportanteguasúiva ñandéve g̃uarã? Eh, Marco. Claro, y el texto es muy claro. Si no podemos, en lo mínimo, eh, se supone que deberíamos hacerlo, en lo mínimo, que no hay problema. Mucho menos va a ser en lo mucho. Upeichaite, Marco. Ajépa, iclaro porã ñandéve pe ko'ápe Jehová ñandéve, mba'eichaitépa hapá, eh, ajépa oexplica pe, pe ñe'ẽpe. Otro porandu he'i ñandéve, mba'e mba'épa ikatu hína alguno-pe g̃uarã umi mba'e michĩvéva o naiñimportanteguasúiva. Comentaba michĩmi aja pe segundo porandu. Eh, Pepe, hermano Matías. Ay, ikatu piensa que para Jehová una cosa pe importante ve pe sacrificio, no importa imichĩva guasúva, pero Jehová este ndaipóri. En el mundo he'i ha un pecado, un pecadito, no, no importa. Ñande ñañerendu chupe en lo máximo ha en lo mínimo avei. Upeichaite, ha'e Matías, upéva la upépe resumí ande pe Lucas 16 y ajépa upeichaite. Jarekóti video ajépa, eh, péa kotia peteĩmi jeko la mitã'i oĩ nendive, pero oĩ cada la mayor ese asunto. Pero eh, ikatu enterete ñakomentai eh, pa ko iñimportante ahí pa ko tema reho. Ikatu jahecha upe video. Sofía, hemos la respuesta. Tranquilo. Ha mba'épa oiko pe examen rire? Brian oñeha'ã ome'ẽ chupe la respuesta. Mba'ére ndeipotái la respuesta ra'e? Nde rehasapaitéta kuri enterovéape. Pórke oĩ álgo iñimportantevéva péagui. Mba'e gua'u. Bueno, ñane honrada, por ejemplo. Ah, jahátu. Sofi, rekopia rire avave ndoikuaamo'ãi kuri. Jehová si. Péro, mba'ére ñandeñe'ẽrendúta si ndajahechái Ñandejárape? Bueno, che. Papi, mba'éicha ikatu aexplika Súsipe Jehová ñanderechaha? Ñande ndajahechái Jehovápe, péro mba'éicha nde reikuaa ha'e oexistiha? Pórke astudia la Biblia, péro Súsiko oñepyrũ ramoiténte. Siérto péa. Péro oĩpa álgo Jehová ojapo va'ekue Susi ikatúva ohecha? Hum. Ikatu ohecha umi mba'e okrea va'ekue. Ko'ápe oĩ, pe último párrafope. Ñandejára ojapo va'ekue opa mba'e, yvága, yvy ha yvyporakuérape. Mba'e ndegustave la ojapo va'ekuégui? Chegusta umi paisáhe, umi frúta, animalkuéra ha ahuga che sýndi. Jehová ojapo umi mba'e pórke nderayhueterei Susi. Che ndahechái chupe, péro ikreasión chemomandu'a ha'e si cherechaha. Ha rejaposeha ha'e oipotáva. Ajépa iporãpa ko video. Ikatu enterovete ñakomenta. Michĩva tuicha. Ahí ñande la pregunta. Ha uno mitã conversación pegua ahí. Eh, mba'épa ñaaprende? Mba'e mba'épa ñaaprende ko video-gui? Upépe, hermanito, eh, Ana Lora. Nos enseña que desde pequeñas cosas debemos ser honestos. A Jehová no le gusta la mentira y ve todo. Gracias, angirũ. Peichaite espectacular. Ajépa. Que me resumimbaite ñande la ñande tema ajépa. Peichaite. Ah, sí, Humberto. Sí, qué buen ejemplo péa ñandéve ha ndaha'éi ku mitãntea ikatu oñebeneficiavéagui porque ha'ete ku sonsérava aja ndoalteraguasúivaicha chupe pe mave nomañamo'ãi hína oje okopia jave, sin embargo he'iháicha Jehová omaña umi umi circunstancia. Ha péa ñande ñande trabajo-pe jahechakuaa ñande por más de que el resto Ohechagua'úvaicha ha noimportáiva chupe mba'e típopa de trabajo jajapo, oñemba'apo va'erã ñande seis horas he'iháicha, sin embargo, a veces oĩva kamandu ha ndojapói esfuerzo, oĩ heta hora ojapo'ỹre mba'eve, porque noĩri peteĩ patrón omaña hese hína. Péro ñande jaikuaárã de que upévape ñande trabajo Jehovápe g̃uarã ha chupe ñarrendíta cuenta de que mba'e la ñande patrón ndohechái. Upeichaite, che angirũ, upeichaite, buen punto upéva. Eh, sí, pe, eh, bueno, último comentario. Ha jahechakuaa jepa pe video mba'éichapa Sofía jepa iñe'ẽrendu porque eh, primero ha'e omboduda'imi chupe kuri ajápe he'i chupe pero mavavéva ko nañanderechamo'ãi ajépa, mavavéva nanderechamo'ãi kuri nde ehasapaitéta chupekuéragui. Péro upéi ha'e oreko peteĩ duda'imi Ou porandu itúvape, ajépa, porque eh, se ve que ojarra medio de sorpresa la he'íva chupe, ajépa la icompañerita, entonces ou porandu itúvape ha upépe o, oayuda'imi chupe itúva ha upéva parte che gusta, ajépa mba'éichapa he'i chupe, ndépa mba'éicha la Jehová ojapo va'ekue. Ha upépe ha'e como que opáy upépe, ajépa oñeme'ẽ en cuenta ha oñepyrũ oexplica la icompañeritape ha eh, pe oestudiáva hínape. Entonces, o Jahechakuaa mba'éichapa iñe'ẽrendu. Upeichaite Rafael, iporãiterei ajépa ke Saúl iñe'ẽrendúi va'ekue ha oipuru va'ekue proféta ajépa ymave Jehová. Ha'e ko'ág̃a rupi ha'e iñorganisasión oipuru ikatu hag̃uáicha ñanembo'e, umi michĩmi jepe oime sapy'ánte ijetu'u ñamehora, ñamehora hag̃ua aja Jehová ñanembohechaite. Gracias mante enterovete pene comentariore. Muy bien, excelente Imael, myakã porãiterei ñandéve ha los comentarios ajépa. Jepe a dibujito peje haguéicha son video mitãme g̃uarã, pero mba'éicha opoko péa ko parte ñanderehe enterove ajépa, la honradez, no? He'i haguéicha Humberto, heta lugárpe ñande jareko ese responsabilidad, a veces jahasa por alto tal cosa, pero sin embargo, ko'ãva ochuka ñande que Jehovágui nokañýi mba'eve ha'épa. Muy bien, excelente. Jahasáta ko'ág̃a entonces pe estudio bíblico de congregación, pearã jahejáta ñane hermano David ha ilector ñane hermano Maxi. Muy bien, peguerekóramo pende dispositivo, pende libro, ikatu jaheka pe lección número 100, a lección 101, ñaanalizáta este día. Mba'épa jahecháta? Bueno, Pablo ha Timoteo ejemplo, ha lección 101 interesante, mba'éichapa oho va'ekue ha mba'érepa oho va'ekue Pablo Rómape. Katuete heta mba'e ikatu ñaaprende ko'ã siervo del pasado de Jehová, ha avei ñaaprendéta heta cualidades Jehová ohechaukáva. Así que peguerekóramo pende libro, enterovetéva peime invitado pehendu hag̃ua la lectura ha upéi pekomenta hag̃ua. Ñañepyrũta lección 11, Pablo ha Timoteo, hermano Paco ojapóta la lectura. Timoteo ha'e va'ekue peteĩ mitãrusu oĩva pe kongregasión de Lístrape. Timoteo túva ha'e va'ekue griego ha isy katu judía. Isy héra va'ekue Eunice ha ijavuéla Loida. Ha'ekuéra ombo'e va'ekue Timotéope Jehovágui imitã guive. Pablo ovisitárõ guare Listra, pe segundo viáhe ojapo va'ekuépe opredika hag̃ua, Ohechakuaa Timoteo ipy'aite guive ohayhuha ermanokuérape ha oipytyvõseha chupekuéra. Upévare Pablo oinvita Timotéope omoirũ hag̃ua chupe umi iviáhepe. Pablo ombokatupyry va'ekue Timotéope ikatu hag̃uáicha oporombo'e ha opredika umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejárape. Pe espíritu sánto ogia va'ekue Pablo ha Timotéope oho ohohápe. Peteĩ pyhare, Pablo ohecha peteĩ visión. Upe visiónpe peteĩ kuimba'e ojerure chupe oho hag̃ua Macedóniape oipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Upémarõ Pablo, Timoteo, Silas ha Lucas oho upépe opredika ha oforma hag̃ua kongregasión. Macedóniape oĩ va'ekue peteĩ siuda hérava Tesalónica, ha upépe heta kuimba'e ha kuña oñepyrũ va'ekue oservi Ñandejárape. Péro oĩ va'ekue umi judío oenvidiáva Pablo ha iñirũnguérape. Upévare oñomoirũ heta hénte añandi ha tyryryhápe oraha hikuái umi ermánope umi governadór renondépe. Upépe umi judío osapukái ha he'i, Kóa kuimba'e oñemoĩ pe goviérno románore. Pablo ha Timoteo oikuaa ikatu ikatuha ojejuka chupekuéra. Upévare upe pyharépe oho hikuái Beréape. Umi hénte oikóva Beréape ohendu porãiterei va'ekue umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejárape. Upéicha rupi heta judío ha griego oñepyrũ oservi Ñandejárape. Péro unos kuánto judío ou Tesalónicagui omboliga hag̃ua umi héntepe opu'ã hag̃ua hesekuéra. Upémarõ Pablo osẽ oho Aténaspe. Péro Timoteo ha Silas opytánte Beréape oipytyvõ hag̃ua umi ermánope upepeguápe ojerovia mbarete hag̃ua. Tiémpo rire, Pablo omondo jey Timotéope Tesalónicape oipytyvõ hag̃ua umi ermánope oaguanta hag̃ua, pórke upépe ojepersegi mbarete hína kuri ermanokuérape. Upéi, Pablo omondo Timotéope hetave kongregasiónpe ovisita ha omokyre'ỹ hag̃ua ermanokuérape. Pablo he'i va'ekue Timotéope, Enterove oservi oserviséva Ñandejárape, ojepersegíta. Timotéope heta ojepersegi va'ekue ha ojegueraha avei chupe kárselpe ojerovia haguére Ñandejárare. Péro ha'e ovy'a va'ekue pórke péicha oreko oportunida ohechauka hag̃ua iñe'ẽrenduha Jehovápe. Pablo he'i va'ekue umi ermáno Filiposguápe, Amondóta pene rendápe Timotéope. Ha'e penembo'éta mba'éichapa Ñandejárape, Ñandejára oipota peiko ha mba'éichapa pepredika va'erã. Pablo ojeroviaiterei va'ekue Timotéore. Ha'ekuéra heta áñore oservi va'ekue oñondive Ñandejárape ha oñoamigoite va'ekue hikuái. Muy bien. Entonces, ko lección jaguereko mokõi porandu. Primero he'i, mávapa raka'e Timoteo? Marianela, por favor. Ha Timoteo ha'e peteĩ jovencito oĩva pe congregación de Lístrape. Ha túa ha'e va'ekue griego ha isy katu judía. Ha Eunice isy héra ha ijabuela Loida. Ha ha'ekuéra ombo'e va'ekue Timoteo Jehová imitã guive. Muy cierto. Así que, ko'ápe jaguereko peteĩ panorama mávapa Timoteo. Pe segundo porandu he'i, Mba'érepa Pablo ha Timoteo oñoamigoite va'ekue? Sí, Marcos, por favor. Pero vemos ahí que en su segundo viaje a Listra, o sea, Pablo ve las cualidades de Timoteo, se dio cuenta que amaba de verdad a los hermanos y siempre quería ayudarlos. Entonces Pablo, al ver esta cualidad que él tenía, lo invitó a su viaje, ¿no? Que lo acompañara. Y bueno, en ese viaje lo preparó y se dio cuenta que eran casi como almas gemelas, como quien dice, ¿no? Pasaron por muchas cosas juntos, ¿no? Fueron perseguidos, fueron arrestados. Y vemos que en la parte final ahí dice que sirvieron juntos a Dios por muchos años. O sea que esos años de tanto trabajar juntos, dice, fueron muy buenos amigos. O sea que vemos que la verdad y el punto en común de la adoración a Jehová, o sea, lo convirtieron en buenos amigos. Exacto. Upévare, Filipenses 2, 20, 21, mba'épa ohai va'ekue apóstol Pablo? Mávapa oleese? Sí, Jael, por favor. 20 ha 21 he'i, Pórke ndarekói avave ha'éicha ijactitud porãva, ipy'aite guive oñangarekótava penderehe. Enterove umi ótro oheka umi mba'e chupekuéra okonvenívante ha ndojepy'apýi Cristo Jesús rembipotáre. Exacto. Así que muchas gracias la lectura. Sí, Juani. Sí, ha, che gusta personalmente kóa ko historia ha avei la película, ¿no? Que la película ya es bastante viejita, pero dice, vayamos tras metas que honran a Dios. Entonces sí, es mucho, nos habla mucho sobre la situación de lo que vivió Timoteo en ese tiempo. Estaba en un momento donde terminaba los ciclos básicos de estudio y sus amigos que también estaban en la verdad lo incitaban a seguir estudios mucho más grandes que le iban a llevar mucho más tiempo y se iban a tener que alejar de ir a las grandes ciudades para poder estudiar. Y acá vemos justamente cómo no puso sus intereses en primer lugar y tomó la decisión de servir de lleno a Jehová a pesar de que tenía a su propia familia en contra. ¿No? Para que no lo quiera el apóstol Pablo, ¿no? Sí, Mati, por favor. Ha iporãite avei pe trabajo ojapóva hese, no? Este Eunice ha ijabuela Loida porque ombo'e chupekuéra imitãiterei guive pe Ñandejára léi. Ha péicha okakuaa hasta dice que las congregaciones ome'ẽ peteĩ buen informe hese. Ha pe Pablo ohecha pe buen potencial ko mitãrusu. Entonces ko tiempo avei, no, ñanembo'e que ñande jahechava'erã pe buen potencial orekóva mitãrusu ha ñambokatupyrýva'erã chupe ñakompartiva'erã chupekuéra ojapoháicha pe apóstol Pablo Timoteo-ndi. Excelente ejemplo. ¿Podemos poner la imagen de cuando Timoteo era chico? Como lo tenemos ahí en nuestro dispositivo. ¿Qué nos enseña? Además de lo que bien comentó Mati. ¿Qué más podemos extraer de esa imagen? Ani, por favor. Ohechauka ko'ápe ijabuela ha isy mba'éichapa imichĩ guive ombo'e la imembýpe. Ha la mitã oñatende hese oaprende desde corazón. Ha upévare ha'e el apóstol Pablo he'i chupe umi reaprende va'ekue desde la infancia. Ha ciertoite ombo'e chupe porque ha'e okakuaávo oho ovalora la isy ha ijabuela ombo'éva chupe. Exacto, muchas gracias, Ani. Sí, Jael, por favor. Sí, seguramente ohechaukaháicha pe ta'anga tanto isy como abuela oheka momento ombo'e hag̃ua, no? Quizás al aire libre ohechauka chupe la creación heta mba'e porque ndaha'éi fácil, no? Oguerekóramo peteĩ túva ndaha'éi cristiano ijetu'u upéva, no? Pero ha'ekuéra ojapo peteĩ trabajo excelente ha opyta upéva Timoteo korasõme. Exacto. Así que heta túva ko'ápe ojapo upéicha ha ñande ndajaguerekóiramo la ñande familia ikatu ñamokyre'ỹ chupekuéra ha acá en el salón ikatu avei jaaporta ha ñainverti en el futuro umi mitãrusu. Mba'érepa Pablo ohayhueterei Timoteo? Bueno, jaleé va'ekue Filipenses, pero oĩ peteĩ cosa interesante jatopáva Segunda Timoteo 1:4. Jaleemína pe versículo. Segunda Timoteo 1:4, palabras de Pablo a Timoteo. Interesante. Mávapa ikatu olee. Segunda carta a Timoteo 1:4. Sí, Paco, por favor. Ha chemandu'a jave umi nde resay reñohẽ va'ekuére hi'ãite chéve rohecha jey, ikatu haguáicha avy'aiterei. Muchas gracias. Apóstol Pablo, mba'erãpa ohechase Timoteo? Ha mba'épa ñanembo'e upéva? Pablo estaba encarcelado, sí, Isma. Ha upe ñakomentáma hag̃ua ajépa ohechaseterei chupe porque ha'e ohayhu Jehovápe, upépe ikatu hag̃uáicha oñomongeta ñandéi ha oñomokyre'ỹ hikuái ajépa. Upévare Hebreo 13:23 ohechauka porque ha'ekuéra oĩkue preso oñondie hikuái. Upévape ohechauka pe relato ajépa ha péicha oñomokyre'ỹ ha oñomongeta hikuái che mandu'a mba'eichaitépa rejerovia ko'ã mokõi'ỹre he'i. Principalmente oñemongeta hikuái mba'éichapa omokyre'ỹta Ahí está. Ñapensa porãramo, Pablo, la fe de Pablo, añaite, ajépa. Mbarete, oho preso, ndoguerekói problema. Pero mávapa ombovy'a chupe? Peteĩ mitãrusu. Así que ñande avei ñapresta porã va'erã atención en la congregación, porque umi peteĩ comentario ojapo peteĩ mitãrusu o la ojapo porãramo, jepe ñande heta años jaservi Jehovápe, ikatu avei ñandembovy'a la ha'e ojapóva. Sí, Arnaldo, por favor. Sí, avei agregase que eh, antes de esas palabras, ellos habían fortalecido no solamente un mutuo amor hacia Jehová, sino un mutuo cariño entre ellos. Así que pe ñanembo'e que en momento favorable, que sea nuestro motivo de alegría nuestros hermanos o que sea una fuente de estímulo. Porque en momentos difíciles, así como Timoteo fue para Pablo, katuete ñandéve guarã avei ñande hermano-kuéra en cierta situación lo va a hacer. Exacto. Así que heta mba'e ikatu ñaaprende la relación que tuvieron Pablo y Timoteo en el servicio a Jehová ha ñanembo'e que japrestaban atención umi mitãrusu, porque upéva katuete ikatu ñanemombarete ñande jerovia avei. Jahasamína ko'ág̃a pe lección 101, Pablo-pe ojegueraha Roma-pe. Pe tercer viaje de predicación, Pablo ojapo va'ekue omohu'ã Jerusalénpe. Upépe ojejagarra kuri chupe ha oñemoinge kárselpe. Peteĩ pyhare oĩ aja pe kárselpe, Jesús he'i chupe peteĩ visiónpe, Rehóta Rómape ha repredika avei upe siudápe. Upéi ojegueraha Páblope pe cárcel oĩvape Cesarea, Cesaréape, ha opyta upépe mokõi áño. Peteĩ día, Pablo oĩrõ guare pe trivunálpe he'i pe governadór Féstope, Ajerure pe César chehusga hag̃ua Rómape. Festo he'i chupe, Oñeme'ẽta ndéve la rejeruréva. Reipotáramo César ndehusga, romondóta upépe. Upéi ohupi hikuái Páblope peteĩ várko ohóvape Rómape ha oho hendive Lucas ha Aristarco. Oviaha aja hikuái, pe márpe ojagarra chupekuéra peteĩ torménta vai heta díare. Enterovéva oimo'ã omanombataha hikuái. Péro Pablo he'i chupekuéra, Peteĩ ánhel he'i chéve che suéñope, 'Ani rekyhyje, Pablo, reguahẽta Rómape ha entéro umi oĩva nendive ko várkope ojesalváta avei. Upévare, ani pekyhyje pórke nañamanomo'ãi'. Catorce día oaguata rire hikuái pe torménta, ohecha sapy'a hikuái peteĩ ísla, upéva hína pe ísla de Malta. Upévo pe várko ombeti peteĩ yvyku'i aty oĩvare pe márpe ha oñepyrũ ojedespedasa. Péro umi 276 pasahéro ojesalva ha oguahẽ pe oríllape. Algúno oguahẽ oytahápe ha ótro katu ojejagarra umi távlare térã ótro kósare ani hag̃ua ojahoga. Umi hénte Maltagua okuida hesekuéra ha ojatapy chupekuéra ojepe'e hag̃ua. Tres mése oiko haguépe upéva, umi soldádo oraha Páblope Rómape peteĩ várkope. Umi ermáno upepegua oho orresivi chupe ha Pablo ohechávo chupekuéra oagradese Ñandejárape ha tuichaiterei ikyre'ỹ. Pablo ha'éramo jepe peteĩ prisionéro, oñepermiti chupe oalkila peteĩ óga oiko hag̃ua ha oñemoĩ peteĩ soldádo ovihila hag̃ua chupe. Pablo opyta oiko upépe mokõi áñore. Umi hénte oho ovisita Páblope ha ha'e opredika chupekuéra umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore ha Jesúsre. Pablo oskrivi va'ekue avei heta kárta umi kongregasión oĩvape Asia Menor ha Judéape. Jahechakuaa Jehová ojevale hague Páblore oraha va'e hag̃ua umi notísia porã heta paíspe. Gracias, mante Pablo, la, Paco, la nde lectura. Jaguereko mokõi porandu ko lección, Mba'érepa Festo omondo Páblope Rómape? Ha'épa la oikóva. Sí, hermano Rito, por favor. Bueno, apo explica pe tercer viaje de predicación pe mba'éicha Pablo-pe ojapo va'ekue omohu'ã hag̃ua Jerusalén-pe ha upépe ojejagarra chupe ajépa ha ojegueraha chupe preso ha bueno peteĩ visión rupive oje'e chupe ha'e ohova'erãha Roma-pe opredika hag̃ua upe ciudad-pe. Entonces pe visión rupive Jesús he'i chupe mba'épa la ojapova'erã ha upévare oho upe lugar. Exacto. Si oĩ kuri preso upépe ojehusga chupe, no? Pero mba'épa ojapo Pablo? Sí, Gumber, por favor. Sí, añetehápe jahechakuaa mba'éichapa Jehová omaneha los asuntos aja, péro ha'e he'i che añesẽ César-ndi, ha oipuru pe potestad orekóva como ciudadano romano oadquiri va'ekue ha'e, ha upévare justamente Festo he'i chupe, bueno, nde apela César-pe ha rehóta César rendápe ko'ág̃a. Exacto. Upévare pe ótro porandu he'i, Mba'épa ohasa Pablo ohokuévo Rómape? Viaje largo, ¿no? Mba'épa ohasa Pablo? Algunas de las cosas podemos comentar. Sí, Mati, por favor. Hetápa ijetu'úva no pe viaje peteĩ tormenta vaiterei este haimete ohundipaite pe barco ha ikatu omano no, pero ha'e oguerovia porque antes he'íma pe ángel que rehóta Roma ha umi oĩva pe barco ojesalváta ha upe ha'e oipuru pe situación jetu'úva osegi oconsola porque he'i aníkena pekyhyje porque entero jajesalváta. Exacto, es impresionante, ¿no? Sí, Juani. Sí, jaja, es realmente un milagro, ¿no es cierto? Porque por una cuestión estadística, un accidente en un barco que se ve en la imagen por lo menos acantilados a los costados, destruido, totalmente partido a la mitad más o menos, 276 pasajeros, alguno tendría que haber muerto o resultado gravemente herido o casi muerto, y acá claramente dice que no, que de los 276 sobrevivieron todos. Entonces, claramente Jehová manejó los asuntos hasta tal punto que seguro muchos de los 276 se habrán hecho creyentes luego de este milagro también. Seguramente, ¿no? La Biblia no lo dice, pero es muy probable, porque Pablo también aprovechaba toda oportunidad. Y acá está citado segunda a los Corintios 6:4. ¿Qué les gustaría leer? Segunda carta a los Corintios 6:4. Creía que apóstol Pablo, ¿no? Sí, Isma, por favor. Upéva rangue, entéro mba'e rojapóvape rohechauka roserviha Ñandejárape. Ore roaguanta heta mba'e, rohasa asy, rohasa heta necesida, heta situación ijetu'úva. Eso. Ah, ikatu peguerekóramo pende Biblia en español, oĩ peteĩ nota interesante en la parte que dice nos recomendamos como ministros de Dios. Más o menos después de los textos que están ahí en la nota, hay una explicación linda. ¿A quién le gustaría leer? Dice, en este contexto, a partir de ahí, la nota para nos recomendamos como ministros de Dios. Sí, Jael, por favor. En este contexto, la expresión griega que se traduce como nos recomendamos también podría traducirse como damos prueba de que somos o demostramos que somos. En la congregación de Corinto, algunos hombres no estaban demostrando ser dignos de la bondad inmerecida de Dios. Por eso Pablo y sus compañeros se recomendaban o defendían su posición como ministros de Dios en todo lo que hacían. Muchas gracias. Entonces, ¿qué podemos aprender de esto nosotros en este tiempo? Es una otra circunstancia, ¿no? Se recomendaban. ¿Y nosotros ahora? Sí, Rita, por favor. Ha ha'ekuéra okonfia plenamente Jehováre Pablo en ese momento ajépa situación ohasáva. Ha ñande este día, hoy día péicha va'erã avei ajépa. Hoy día hetaiterei situación ijetu'úva jahecha oiko ko múndope, oikóva ñanderehe, ñande rogapýpe, tal parte, tal cosa. Entonces ko'ã mba'e solamente Jehová ha'e ñande ñanerekomenda jajerure chupe tañanepytyvõ. Pablo ojapo haguéicha ha'e ojeroviaiterei Jehováre. Ha Jehová osalva chupe jejopy vaípe. Ha ñande seguramente ha'e ñandesalváta ha'e. Ajépa nde. Sí, Ani, por favor. Upévare Pablo ohechauka ñandéve, he'i ha'e rohechauka roserviha Ñandejárape mba'éicha oaguantávo heta mba'e ijetu'úva. Ha upéva ohechauka ñandéve avei, ikatu ñande ndaja'éi hína chéve ojehu chéve, chéve ohasa asy. No, en vez de upéva ja'e'arã aguantáta ahechauka hag̃ua ahayhuha Jehovápe. Exacto, ¿no? Porque jaservi Ñandejára nde'iséi ndajaguerekomo'ãiha problema. Pero entéro mba'e jajapo, jasegi va'erã jahechauka ojapo haguéicha apóstol Pablo, ñande toiko la oiko, jasegíta jaservi Jehovápe. Así que katuete heta mba'e ikatu jasegi ñaaprende, pero ko'ã mokõi lección ohechauka porã ñandéve mba'éichapa Pablo ha Timoteo oñoamigoite, porque omokõivéva oservi Ñandejára. Ha incluso umi mitãrusu ikatu omombarete ñande jerovia avei. Ha avei pe lección 101, Pablo hembiasakue ohechauka porã ñandéve que toiko la oikóva, jaikuaáke jaikéta la gran tribulación, pero Jehová oĩta ñande ykére ñandesalva hag̃ua, porque ñande jaservi como ministros de Dios. Así que muchas gracias a la pende buena participación, a la buena atención. Gracias, hermano David. Myakã porãiterei aipea ko parte ha jepa hetaiterei provecho ñanohẽ ko estudio bíblico jarekóva congregación-pe. Ha gracias avei enterovéape comentario, no? Cada uno de comentario mba'éichapa ohechauka ha jepa Pablo ojerovia haguéicha ñande ai ñane tiempo-pe pe ai jajapo hína ha jepa. Muy bien. Ko árape entonces jadisfruta ko atýgui, pero mba'épa ikatu jagueraha como recordatorio algo chepytyvõtava chéve hína ko semana-pe asegi hag̃ua tenonderã gotyo. Hermano Humberto. Sí, pe oroku'i gustoiterei kuri porque ñane sincero porãrõ máva ndajahasái por momento de desánimo ovy'a'ỹ. Cualquiera, ajépa. Oĩ situaciones ñanembohasáva péicha. Sin embargo, ápe ko ejemplo, Jeremías ohechakáva ñandéve he'i hína de que péa ikatu ñasẽ adelante jarekórõ peteĩ mbohapy mba'e. Buen estudio personal, porque upépe jaaprovecha pe Jehová espíritu hína, mokõiha ñamomba'eguasuva'erã Jehovápe predicación rupive, porque upépe ñañe'ẽ la ñane esperanza-re. Ha pe último mbohapyha jahechakuaa las compañías. Las compañías oinfluieterei ñanderehe. Oĩrõ gente ára ha ára hína ñanemo ñeñandu vaíva umi mba'e he'íva ñañeha'ãrã ñamboyke umi, umi compañía-pe ha jaheka compañía ñanemokyre'ỹva. Péicha rupive jajoguáta Jeremías. Upeichaite, muy bien, excelente. Hermano Mario, por favor. Me gustó mucho la parte que habla, dice, porque no tengo a nadie con una actitud como la de él. Y no se refería, no dijo de la buena oratoria, la buena enseñanza, los discursos que daban, sino que dijo alguien que sinceramente se preocupe por ustedes. Esto nos deja un gran ejemplo y una gran enseñanza, especialmente a aquellos a que tienen un nombramiento, como tenía Timoteo, de realmente preocuparse por los hermanos, ¿no? de la congregación. Muy bien, upeichaite, excelente. Así, hermana Agustina. Avei pe video iporãiterei la obediencia ja mba'éichapa ndaha'éi mitãme g̃uarã añónte sino que ñandéve g̃uarã entérope g̃uarã la obediencia ikatu hag̃uáicha ñande avei jajapo ko'ã jakopia chugui. Upeichaite. Muy bien, muchas gracias. Excelente ejemplo jajepo jaraha ko reunión-pe. Ha semana oúvape g̃uarã jareko jeýma punto muy interesante Jehová opreparáva ñandéve he'i ñañatendeva'erã mávapepa mávarepa ñakonfia. Ñande jaikuaa que heta ko'ã tiempo-pe la juru omojuruhe'ẽa he'i ajépa mávapa ñakonfia'arã. Ha avei umi ojeroviáva Jehováre oiko porãta katuete. Así que péa la semana que viene ha pues hetave mba'e jarekóta ajépa. Muy bien, ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, poinvita ikatúramo ñañembo'ymi ha japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 61. Ipyendáva hína Lucas 16, 16, ñañemokyre'ỹkena ha japredika kyre'ỹme. Ha japuraheipa rire ñane hermano Matías omohu'ãta ñande ñembo'e. Jehová ore Ru guasu yvápe reiméva, gracias nde siempre eme'ẽ oréve hi'upy espiritual, programa que ituicha ibeneficio orepytyvõva ko tiempo-pe oiko hag̃ua orehegui peteĩ maranduhára, peteĩ buena herramienta en todo sentido, Jehová, umi cualidad porãva nde orepytyvõ orocultiva hag̃ua. Gracias, Jehová. Ojapo haguére kua programa ideprovéchota. Upévare Jehová siempre oĩ Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha rosegi rojepy'amongeta mba'éichapa ikatu romoĩ en práctica umíva. Ha roñe'ẽre ndéve umi hermano og̃uahẽ porã hógape ha alguno hermano oĩ hasýva, enfermito, upéva epytyvõmína chupekuéra ha alguno ohasa situación jeitu'úva, emombaretemíkena ñane hermanokuéra hasta umi familiares ohasa situación jeitu'úva. Oĩ hermano otro país, Venezuela, por ejemplo, oĩ hermano encarcelado, pero heta ifielva Jehová. Upévare eme'ẽmína chupekuéra pe consuelo ha nde Espíritu Santo. Gracias Jehová entero mba'e apo rehe, upévare oheja nde pópe en todo kua preocupación ha avise ore ndéve perdón heta veces ore rojavy nde roke ha Jesucristo rérape ndéve. Amén. Jehová. Che Mm-hmm.